So to fáilte roimh go léir, go dtí Meitheal Dara fethe cehar, seo an Cuid Meitheal, agus an trío ceann beo. Bhí gá ceann a going I ré an Covid. So seo an trío ceann, an céad ceann I nás, Dara ceann an bhíonn sicáta I máinút, agus I fethe cehar tá míad an seo I Baile Dara I gcearchlár an chunde. Agus blian speisialte seo do Dara mar chunde agus mar Baile, mar tá míad a ceiliúra 1500 de néamh ó bás néamh bríd. So, sin an fá go bhfuil míad an seo dálinge. Seo tinól blian túl, tinól do muintir na Gaeilge fud an chunde ag teacht le chéile. Tá clár ibre dúchláineach roin I nniuh. Dosach beg túriscí níos déanaí going ó gach counter bordasach. So tá is go bhfuil cuidbádaí ar an ólas faoin slí an bhfuil míad agrathe ach sa chunde tá Cuid grúpa Phobal going ag plé le cuasaí Gaeilge bunathe ar na counter bordasacha. So ó thuig tá Gaeilge an bhradáin a going, Cildruthid agus léim a bhradáin. Tá Gaeilge nóide a going I máinút. Tá Sultan na Soláin, seanachar na grúpaí I nás agus timpeall nás na rí. Seanachar agus seanmhar, sean hismaitheoirí. Agus an seo I lár an chunde tá glór an choraigh, mór thimpeall ar an chora féin. Dréad nua Dara, Manis Réhín, Rahomgáin, Kilcullen agus camp an chora. Agus an sin ó dheas tá Gaeilge Cuspéirú bunathe in AI. So ceapan go bhfuil ionadaithe going ó gach counter bordasach. Now beg mar dúirt mé tá beg mé dul tríd an clár ibre go sunrach níos déanaí ach cé go bhfuil aláin ólas le fáil seo ústá tú ar pleanáilteanga túris go na counter bordasacha agus beg tá gContae den scotha going an seo in acadom ón choirí. Ach beidir an rud is tábhacht sa lá sa tróna ná an plé a bheith a going, bheith grúpaí plé a going, ag plé cuasaí Gaeilge, ag cothú nascanna agus líonraí agus ag crothú líonraí nua. So sin an sort bun spruc a bheith a going. So bhfuil míad an bugger roi tá an clicker go má dégan. So, seo an clár, fáilte beg písa den míra going ar bríd 1500 agus ar rointas den ceiliúra a bhí ann. Beg ústá tú ar seirbhísí labhranna chun de Dara. Ó Eileen ní Carúil tá Eileen an seo. Mar gContae beg ón choirí mar gContae beg cúpla focail a gom faoi níos déanaí. An sin beg sosa going, té agus cafe. Beg túris go na counter bordasacha eile. Scéalta gasta réamh hafada seo gear físeáin le daoine atá ag obair agus ag úsáid na Gaeilge sa counter. So timpeall 7-8 nóiméad de físeáin gear. An sin beg na grúpaí plé agus beg na téimí á roinnta gom libh níos déanaí. Agus an sin beg túris go na grúpaí plé agus sin Dara na Meitheal. Okay? Agus ag bog a roiig mar sin tá go man eisciil. Clár imeachtaí an lé.
Ní bháin go bhfuil an Meitheal ar siúl an Meitheal ar siúl an seo ó 2 clog í 5 clog. Ach ar maidin, tá sé críochna níos bhí bricfásta na Meitheal a going í mílan í lár Baile Dara, bhí timpeall gás scór daoine an sin ag labhart Gaeilge agus ag ggéithe bricfásta ar nói. Bhí siúlóid cluine a going, siúlóid beidir 2 uair a cloig arís le Gaeilge go Hilas go Hiomlán. Aníos tá an Meitheal a going, níos déanaí tá seirbhísí aglasta a going an tafran agus beag léacht freisin ó muintear aglas na hÉireann. I mean Gaeilge ar nói. Agus an sin ag Dara an le beag ceol chorm le John Spillane agus Philip Calliant í Tig Top Nolans ar í Gearnóg an Bharige. So sin clár an le. Clár an le leis mui den Meitheal agus clár an le leis Tig den Meitheal. Now, Bemi de Gúsáid Slido. Beg 3 ceist a going. Tá mé géan áid begwibh sé Sarah an Sanolí. Ach is féidir leat an nasca Íslódáil ar do Fompóca nó Greengraf ó thugant den Scáilán agus Tacaíochta. Agus tá ceist amháin agus nílach focail amháin uainn mar freagra, mar rag. So, cad é an rud is mó a heithní an leat faoin Gaeilge. So it's figure QR code sin a scanal le go on no Jane Cordock or slide up and com agus never sin for that. Hope it up. Tá sin ní sé do méh sibhan an Greengraf a thugant better. Sin focail amháin rénos, tá sé tá an córas a gobar. Local pro the last Zoom certain new one in Gullis job into New York and Yeah. Okay. Logan Maka, okay, tell me. Irish. Severs, Culture, Féinúlacht, Chacum Keen. Did you turn over that? Tá focail nua fós teachsús. So má clón sib an ever céine an focail céine seachúpla or aróí fásí an focail sin. So clog cúpla in a culture seachúpla or. So sin a fáil sin níos ón an focail eile. Okay, an bhfuil gach duine sásta go bhfuil si fós a gobar ar an gceist. Okay. Okay. An better go ceann amháin. Bhfuil ar a leid focail amháin cuireadh take gach aine. Ceapan go bhfuil ceann amháin. Yeah,
Beg sin is fair. Beg gach ceistel in níos déanaí. Yeah, Oideachais. Ó teis. Okay, rock me the right. Go to míle mágwibh tá roa anmhahan sin. Sin is beg cúpla focail úmse agus ó angel seoige faoi glór an chorig. Seo an grúpa Phobal buna ar counterborders a druid nua agus Dara. I lár an cúnda mar a dúirt me henne agus buníoch an agriocht ag Dara gabhíl san éideag, so an sin tharla COVID, so tá míad ar an bhódí ná riire bio ó timpeall Abrán fedóraig. Agus a hangil ó má leta tagsús. Seo. Angel seoige, las cohireach. Na gapal in it. Glór an chorig. Tá clicking show with. Sachen show. Should I? Ban me dem gan gweli me me rohe. Fi me bre. Cackle orange. Okay, come on. Well, a gwine wisle, fáitir over ríis, sa gar magad a héimo se dús. Fáitir over ríis go tí an Meitheal Dara gábhíle fe cahar, agus tá riméad arne an glór na chorí éascú im léana. Is bráil man focail Meitheal, fuir an ebre atá gist mahúrim. Dína an grúpa min sag sírú as láh a chéile, ag chuaibrú le chéile, go dúnach, mar atá maid in se a fad sa siomra seo. Agus bheoch Meitheal múna agan gan mara mar hampla, nor a bhí mise ag fás sa níos, ach sin scéile le. So mar an ggéine I gantarach bardasacha Dara, drehead nua, tá maid a gobar le chéile mar dút sémas chun an Gaeilge a chorcin cin. So na himachtaí hín ar siúl agan. Mar a dút sémas a ríis, bhí bricfast a deas blasta agan in gContae cé in Seasamala ar maidin, áit gwyl farantí Mártín, tá chrís náit cart agus tá sé andílis go jód an tanga. So dafrí sin déanam a deisian a cante a chruthú, tre imachtaí a agrú cos le seo, agus seo blasú eile den himachtaí a bhín ar siúl agan. Búil maid le chéile sa gearnógan seo Dara gach lún, agus an sin téime de rai go tí café éigen, áit mín cór agus cútú agan faoi scéalta, na scéalta bhín a mó méal an Phobal. Tagan an sport go hindúil faoi chabadéil go minic, agus bu muid caint faoin na fórna áitiúla, ach beidir gur fear gan níos smú ará faoin topic sin faoi láthir. Na fórna bhína gimmart ag an deire seachtainna tá giste ach mar dút mé leanma de rai. An géadín an sin is an náirclan an riverbank a bhín an gaur á róstú a gcuin ag am lóin. Agus búlan an túfástín isteach go dtí an riverbank, mar tá sin sin a lár Baile Dara, agus tugann sé seans de glór na choirí a bheith feiceálach, a digan tús a Phobal. Agus sin can go bheith haimman a tagann, chamáil sin éige chorchan cin, a bheith feiceálach. Agus go bhfuil ag dína, go bhfuil an obair seo ar siúl agan, bhuidir sagad. So, agus bí muid a géirí nasc a chruthú le gnólachtaí agus le seirbhísí eile sa gantar, mar hampla leis an leabharlann an droichead nua, agus bín bei Eileen caintlibh ón leabharlann, Eileen ón leabharlann, ba sé caintlibh ar báil faoin obair a bhín ar siúl acu in sin san leabharlann. Ag bog a rai an sin go dtí gach an chéad a Jardín de gach mí tí chumín sa droichead nua. Tagan muid le chéile agus bín ceol agus cóúdar ar siúl agan, uaireanta bín ceoltóirí in ar meascas le Tomás ó Pól sagan héin, agus bín siad an sin agus casan siad coppla páirt agus I rís tá chrís náit ceart ag can farantí an sin tí chumín maidir sin teangaige, agus feici sibh é sin ar báil ar na gar scanán go luaid I sémas an sin chuma. Nis, cred ná ná cred, chumara sin ól, bín carúchas ar siúl agan freisin. Tálíonn sé seo aidirinn héin, an Dara cédaín de gach mí tíghúlainne a mála hAon tá neic le Cilcholann. Agus bín an sport agan sin agus bín cléthe cártaí cléthe cúig ar siúl agan agus ní bhín neirt neirigad ar mór agan ar chorbe.
Agus yn sin Dara hir yn sahar yn Dara nach dy gach mi bín bricfasta agan gil cholyn. So bí mod geri mod hyn ysgap amach fod yn canter yn y canter bordasach fad eto hart yn gorach. Maracle Square, rodella fin sa siúla agan na siúla di starúle. Mar hampla bhí sémas rinne sé siúla starú hart a brinoch an hart Baile Dara, Baile tá intach starúil bhí siúla agan na seán ar maidin chama, rud a bhí an samúl. Cuairtaine a hort tá plan agan cuairtaine hortir na Gaeltachtaí bhí mar a racarne gundé na mí an bhíon sicáte chama, rud a bhí intach ar fad. Cardlanne agrú, agus pluisiú fufu sin ar ball chama, agus a machan seo tá tor di museum mílete an gorach na bacáin agan freisin le cúna dé. Sinné sto hémas, tá mis créine inis sto, tá sé tarseach a géistelum, gur mí agah as bhar néisteach a roiine uisle. Míle buchas angel agus but big Tacaíochta. So anis tá mí ag bug a raig agus beg ústáú nó fáilte ó dahi de fuita Dara le Gaeilge. Díomh ar fad agus 100 míle fáilte rómh ar fad ar son Dara le Gaeilge go Meitheal Dara gur magad a héimis agus angel soch na focail cíneálta agus dúir bháil an buchas a gáháil chlár an curry sin céadú go raibh an Meitheal ar an taobh seo den chundae agus is mór dún tacht agus ní amháin bheith ar Oideachta ach an fergan a bháil seo eáil is á síntaach é agus is mór dún a bheith láthair. Bháil am aitheantas ar le a thuirt de glór an curry, cé go grúpa nua sibh tá an irid sin buinte amach ag tréimh se anna bheag agus go dteann bhí dúshlán na pandéime agus na léthe lua ach tá sibh glúiseacht measa manis sé glán luas agus bedeas éisteach le angelan sin agus é caint faoin na himachtaí atásúla goibh. Bhí an tálam héin agus ma bhain céile freastal ar an ceolchorm a bhí agah se ar lá le bríide san ardaglas Baile Dara. A rís an céidir domsa freastal agus cuairrtathirt ar an bhirganmh dochreidse sin ach ba an ar mhór a bhí an dom bheith a láthair ag an ceolchorm agus cógordagus le gachéine sa seomra as glár an curry a bhí buintach leis ba ítach an rud bhí an. Freisin cógordagus le gach grúpa eile den na grúpi Gaeilge eile tá san go golóir agah sa seomra as Gaeilge nuada as Gaeilge an bhradán a Gaeilge cosfarú agus Sultan Salán tá obairionach ar siúil timpeall an chundae agus is dói grúpi ag roinnt deachlachtas agus ag taú le chéile. Agus freisin bháil an buchas a chrí a gáháil le séire an seo an eicilm as fear an Dara le Gaeilge agus caiileann nachhfuil an seo agin a bhí ag Oberlin le séhí nuas agus le cuimh an cuimh an seo tá tú an seo freisin fáilteráis a cuimh Tommy John sásta gúil túráis ar Oideachta tá cuimh mar ar has mórfagus a láthir na thura ach Tommy súl go mór go mééis sé ráislinn sa saoire ba neart ebre ag fannaúirí nar a hagann si ach is ionach gohfuil tilinn. Bronnerm, just my note in my phone and Nick. Anias. Freisin tá sí tábhaach dom aitheantas a thuirt don muoinú atá feite ag Dara le Gaeilge ní tharlóach an obair ar fad gan an Tacaíochta aimid agus go príomh feimid a chuid airige dó an rainn ealaíon cultúr Gaeltachta man turasreachta agus sport agus is é sin ar príomh foiinte Tacaíochta atágan. Freisin feimid airigid ó Foras na Gaeilge, trí scéim Phobal líon na Gaeilge agus an sin ag deirí hir hall feimid airigid ó chóir le chundae Dara agus leis an trí foiinte sin Irene Lynn is dói ar bhíreann Herbert tá beirt sinis ar an bhíreann agus tá planna agan an irin a bhéadú de réir a chéile. Tá si go dástún físe bheit hagan agus tá si go bheastún bheith a breanú a raibh sa taucí bhráling go méid ifigach óige agan chun freastal ar tailí agus ar imachtaí don éasóg ach de réir a chéile a thugtar na Caisleán ach tá méid ag fás agus is dói agus muidir tusamach le Dara le Gaeilge bhí físe ar le a gcuine agus taobh si de tréimh sé beag measam go golóir den ís sin buinte amach sé sin
go méid plán a gin don chundaí agus tá sé sin buinte amach is dói Cuid bliana hen agus mission inis ag gobar ar an Dara plán bei se bháinnig caint faoi sin ar Balbeag fáilte rót a chamáis agus an sin is dói an rud eile bhí agan ná go méid grúpaí Gaeilge ag feimú in nach ceantar bardasach a bhí mar ag súil ag deire tréimh se chuig bliana go méid beidir gá grúpa agus nach dochreide an rud é go bhfuil grúpa in nach éon cean na chundé. Le tá réhlóid ar bun ar an talamh maihíimse tá funineh sa seomra agus cógádagus le gachtain tá buinteach le sin. Ní mór an le rágam ach díreach mar a dúirt héimiis ag an túús beidir cean na rudí is táhatíí inniu ná an aithne an gréasánú agus an línre atá adrin a lig agus tá muidig ceú le chéile tá deachleachta sound tá Tacaíochta agus tá cóide nuas sa seomra measam agus is ionintach é sin agus dúireach an rud dearnach bála marrána tá sulagam go muí sin tanmh as an chuile an mehel agus an chuile an lá agus cógádagus a rí sin chlár. Ní bhhain don bheithil le héin ach an lá ar fad is seo an mehel is feargur cuihanlum go raibh chlár ann ó hús go deire an lei agus cógádagus libh leis an template agus an múla sin a haspáintú an beidir an tocaí. Má sibh agus bunig í tanmh.